Da yoh o thoh katu entrance exam yong NEET. Ngait ajan tip phi wa toh waroh hi ki khana ha pyrthai, yong uwi pa uwi, ne kawi pa kawi, sdang i na ka luti, kawa pynyoo da kawon u jied i. Em i sa phi, ym pu em khana i phi. Khana ki nong, kwah o tip. Tangwa wan biang phi hei jingim ma, sa chisien pynche phi, ye wa dum ka amo. Tang kai man bru ha pyrthai chong wa sa, iwa nga hi pynya yong nga i lai luti hei jingim. Iwa ym poi pyrkhat o, da dep thoh, da dep chna chwa, da kiwi yong nga. Tæ nga kwah la chong ha yung da phi, kwah phi pan anu si. Tæ hajrong wan ini, yi wan de u yoh agi u sñiaw phylla nong. Wi leh leh pha kam ni sama ka. Ni daw. Wi leh pha wan pha nga ini. Wi leh klam ngam tæ. Kali ne ka bai pha de, wi leh. Pha ka tu syndong o ka ma syndong ksiar. Tangwa, em leh hawei chem iwa kiwi. Haw bichar i ki. Yow kamwa yoh skhiat ki, yei tæ i sñiaw bha i sñiaw kmen. Tangwa ymtoh kamtæ. Tæ heini yow u khana i phi, wa kani ka parom, ymtoh yei bha i maya. Tang boi ye ko man le.